panglukat. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itultuloy tayo daytoy a panagsakripisyo, panagdawat iti bendisyon ken grasya ti Dios kadagiti sakripisyo ken ayat tayo nga agtalet ken kuana. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida. Yatay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayo na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akkuma, ti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
iti Diyos, iti kangatuan. Gloria ti Diyos Ama, iti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anak santuan. Gloria iti Diyos, di kangatuan. Ya kadamini, amin at tao.
Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti panangpakdaar tay anghel, ti di natulawan a birhen, inawat na tinagloryaan nga anak mo. Napno ti ranyag ti Espiritu Santo, ket nagbalin a pagtaengan ti Diyos. Ipaay mo kadi tatuladen mi ni nainggasatan a birhen, iti napakumbaba, iti panagtudyo na iti pagayatam. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Impakaammo ti Apo daytoy a mensahe ken ni Ahas. Agkid daw ka iti Apo a Dios mo iti pagilasinan. Mabalin nga agapo iti pagilasinan iti yuyeng ti lubong dagiti natay wenno ijay ngato sa dilangit. Insungbat ni Ahas. Sa anak nga agid daw iti pagilasinan. Saan ko asuruten ti Apo. Dumngeg ka ita, sika akapututan ni Ari David. Di ka ayamapnek amangibos iti anos ti tao, taibos empay ti anos ti Diyos. Ngarod, ti Apo a mismo ti mangtedkin ka iti pagilasinan. Adda balasang aberhen a masikog, aganak iti lalaki. Ket panaganan nanto iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Pastrikenyo ti Ari ti Gloria, iso ti Ari ti Gloria. Kukua ti Apo ti lubong, ken dagiti amin alinaon na. Kukua na ti daga, ken ti amin nga agnaed, ken kuana. Binangon na iti rabaw dagiti adale madanum, ken ti lansad ti tao, impasdek na ti fundasyon. Siya sino man ti maikari a sumangat iti bantay ti Apo, siya sino ti palubusan a sumrek iti nasantuan at templo na. Tinadalos ti aramid na, tinatarnaw a puso na, tinapasnek nga agserbi iti kinapudno, ken ti saan nga agulbod. Bendisyonan nanto ti Apo, ket awaten to ti Diyos ang mangisalakan ken kuana. Dagiti kakasta at tao ti umasideg iti Diyos. Isuda ti agparang iti imatang ti Diyos ni Jacob.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Gabriel, imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ti Gabriel ditoy ti maysa abalasang a birhen a naitulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose a nagtaod iti kaputotan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sika ti naidumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agboteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos. Agsikog kanto, ipasngay monto ti maysa a lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Naindaklan to, maawagan to iti anak ti kangatwan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano amaaramid daytoy idinto amay saak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan. Daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lupes, masikugen no pay baket unayan. Innem abulanen ti sikugna, taawan ti saan akabailan ti Dios nga aramiden. Adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid ko makanyak kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Ti ebanghelyo ti Apo. Nalukay pa lang nga ilukat matawon no na irutan. Baka tayo parbangon ka kakaasik kay nga mangikid-kiding man nga day medyo narigat ti bumangonan no kastoy nga maika-5, maika-6 nga parbangon bumaset inton dandani agsubli dagitay nakapuot kasi ti kuana daytoy misa Aguinaldo nya. Good morning. Nay na alerto daw. Sino ti mabuteng kada kayo ti alalya? Ay. Sino ti mabuteng ti alalya? Awan? Uy. Tayo nyo takaabayaw. Wah! Kunana na. Wah! Kunana na ito. Iya ka mo no isuti kalakaan nga pagdisiplina dagiti na taengan di ayan mi di ubing kami pay. Ta naabutak pay laeng ti awan ti kuryente na. Sa laeng nagadda ti kuryente iji ayan may nakadanon 1981 grade 1 nak idi. Sumangpet ti silaw. Ke burroong anya na ganan daytay ni burroong ti silaw mi idi daytay gas nga daytay kwatijin nga ikam ti pabilo na saka kuan gas dayta ti silaw mi pala idi nasipnget iso nga nagbabasa kam pala idi nangisit ti agong nangruna ti ikabil mo damanong ko idi ka daytay haan nga gas krudo ti krudo kadigad na kasjay kati kalakaan ga putawan pala masilsila o mot street light. Ti kalakaan nga pang disiplina dagiti nataengan kanyami idi bubuungan da kami nasumapngiten agawid kayon. La dapat di diyan daytay ubing ka agsulpa-sulpeng ka daytay bilit nga bitagaw kunana di to mo iyawi itaray na kay dayta no ti rabino di kay pela umapon kunada umapon agawid. Tano nagalas sa isa nagpatit ti Santa Lucia ta mangagmin automatic nga agawid kan tanuaan adda sanot nga agururay no nya pela ti ubraem ti ruar kasjay. So nga bubuungan da kami
Di jay, ada di jay bilit jay, bitag ano naguni bitagawon ay dakasen day jay. Ti ammumi ti bitagaw, ti ammok ti bitagaw idi. Agala ti ubing ti sumot ti imbilbi imul-mula da jay panunot mi. Wan tano day ti maladaw kang mga panmangruot di taltalon marabi iyang ka. Inton agaw awid ka, makaangot kami ya ayan ti taltalon, di taltalon adayo aja tay balbalay. Makaangot kami ti agat agdengdengdeng agdindinengdeng. Ke jak amo ano nya daya kunada ka agluto dagiti ansisit kunada. Kasano nga takadakkel ti banga damot piman. Kas jak amo agluto ti ansisit kunada iso kano kas jay darsinyo ti agawid. Daya darsinyo ti agawid kunada. Buungan da kami sano daytay nagado ti lugar di ayan mi nga pakakitaan ti alalya. Ija ayan ti kapilya ti kamanggaan tata adda kano talaga di adda padi nga pugot kunada. Awan ulo na nga nakamangisit nga padi nga kas ano nga rod pan nakakita na kanyam day tangal alyan no awan ulo na nga rod. Iso nga agtartaray kami no ay hangka tumaltalyaw no talaga mukit kitaan no lumabas kaya po. Nakakidum ka na nga magmagna. Di pangbukbuteng da tapno madisiplina anti ubing imbukbuteng da mula kada kami. Naggapo ka majibantay. Agyalis ti baka wano na pan nang ruot. Adda manggad jay nga dadakkel upat apoon nga nagdadakkel amang mangga. Talaga nga ija mo ano confirm nga adda kapre nga agkoy-koy-akoy. Magtabtaba ako nga nagdakkelan. Di ka paspasan di numnum mo ta ijay magarud sirok na ti pagnaam nga agawid. Isa sa apo nagbutang dagayit istorya dagiti lalaki adda kanupay agtayab nga buttato. Amoyo ti buttato. Umpay amoyo mga umpay ganas mo agis istorya di kay mauawatan mo dati ibagbagak mata. Jibot na to kaladay tay apoy nga aglagto ka dagtayab. In English, fireball. Ngyak nagkapoy. Jagad amo English na. Fireball ang ata. Kadda kano jay ko, adda di jay ijay mong o jay anti kapilya kamanggaan, adda kano agtayab nga kaslakawitan. Agin inot ngo nagkano dagi jay apoy na inton makadaanon jay anti bubon sisim ko nami jay anti bubon nga han nga matatyanan, ijay ti adu ti agigyan na. Ado mangyaw awan, adda mapan makiminatay, adda silaw nga surusurutan, da agrekrikos da mo, di may sakin, handa makapanaw, gapo da, di botta to, nga kunada, basta, ya kamo na niya pangawag yun, basta da kami botta to. No fireball ko na yun, makamu ka itan. Iso nga ado ti buteng da, ura di sangot ti balay, adda dakkel nga akasya, adda kungkong na, adda abot na jiting nga, di nagsangaan na adda abot. Katirabi isi kung istorya da giti agtotokar iya ta agrorondalya da jay paraangan mi adda kan agsilaw la jay. Adda kan mangyaw awan ija iso nga angkay mapan ditayin ti akasya lo kita inyo ya mo no agra patalapayag yun dahil tininikas la angkay nga umisbis budta ta di mo no makaisbo ka ti kasya ka agbubukol to da gitain tilapayag mo kada injak mo. Kagapo ta imbutang daday jay na imula mo di panunot me. Kasla nagriga mga ikatan oray lakay wano bakit kan? Kananom mo ta daytoy ti akasya daytoy ti balay mi ti ayan ti store la ang ayan mi kantina ko nami tianggi kantina ko na kantin. Ijay ti balay ni Apo Pitang may maysa nga store di ayan mi di ubingak. Isu ti balay na. Jak amo mo day di inang kono anya mo ubing pay may iditi ko nakam adakab-kabaw na rinabiila kang agpagatang ti bitsinan. Dilaka gumatang ti nagadukuman. Sanan tula malagip no agluto ti rabi kamang gumatang ti bitsin. Kamalabsam di akasya. Amo mo silaw, amo street light anya nga ruti pa aramidam dayta. Kamang gumatang ti nya ading ko siyempre babatit naman ni manang ay hangko mo maibaon ni manang ko ta na torturay mo ngam siya. Lain kan. Bilang tula ka gumatang gamin ti aldawon no apay man no nalawagaw di da pay la gumatang inton nasip ngeten. Ketila makitkitam ke DJ rampara ni Apong Pitang, rampara di balayo. Kelumabas ka diyan ti akasya. Kumpormi makitam ije white lady bot tatuwon no kapre. Ay sus apo nya nga tati. Madjak. Naingkan. Amo yuti pa may anday di amang ko, di amo nang alaan na sirib na mat. Laingkan takit kitaeng ka. Kadi pala sumurot, duakam ko mga mapan gumatang, isumot lang urayan na kaya nga kitkitaan. Kitkitaan ka.
Agpaiso mapanak ngem kita ano kita enak ni amang ko. Tanan nakit kita enak kaya mapan adamot nga agpaiso kamit kita. Nakagatang kan ninto pala apong pitang mo siyempre nakapsot mo ti matana, di na pala makita mo no dakkel nga nikil no binting di pagsuplina ay kaad-ad nga rabiin ton. Into no agawid kan awan ni amang mo nga maipaser mo tara. Nyala unay deta nga al-alya nga nakabukbot ang adapay gayam uray gayam bakbaketan katakrot pala al-alya. Dandani matayon ka kabuteng na pala al-alya ay Diyos ko pakawana. Kasi na po Diyos awam meten nga madalaeng mo no daduma do dati lumabas ko mo diyan ti kampusan to ko sumgar tadot-dot mo. Apo Diyos ko dadtadaan. So nga naggapo kami ije bantay idi nasaya at nadda ko ribot nga nakaawit hanyo mo man ti kuriboten. Napiyaan aja kuribot tano to maana ka diyan alyak at least ada aja kuribot nga ure gutad-gutad na aja kuribot ta ibatamon ngam no awan nga di no tapugutan da pinidot nakarupo ka lumabas ka diyan ti manggata rupo kunana ay amo agtaraya ka deja inya ti power na deja ti bileg na no apaya nga ni amang ko kunana naglaing mat ingkan takit kita engka mapukaw amin nga buteng. Ngamin amok nga dani amang ko nga mangkit kita kanyak. Ngam no awan ay ore ka awan agbit-bit sen. Pagan ano mo ti mapan no awan. DJ ti ibagbaga na ditoy nga no adda mangkit kita dijay. Tigabin topic tayo tatta maika manutatan maika 5. 1 2 3 4 maika 5 nga DJ topic ko tayo ti siyam nya ti sinodo. Ti mo nang dublian tayo man tanyo malipatan. Ti sinodo panagdalyasat isa journey aga kadwa tayo nga agdalyasat. Ti umuna imbaga tayo ti kadwa ti panagdalyasat sinno dagiti kadwa. Maikadwa panagdengeg listening. Masapol nga mangeg dagiti kakabsat nang rona dagiti napanglaw. Maikalo panagsao panang ibuksil. Ibuksilan tayo no anya ti mapaspasamak anya ti rumbeng nga aramiden. Maikapat panagrambak di kalman pa nagrambak. Tatta, ti ibagbaga na ditoy, maikalima, kadwa a responsable, aganong iti misyon. Di jay kadwa. Iso nga ni amang ko urehan nga umay, no mapanak taamok nga adda mangkit kita, kaya na nga saun, kasla adda kadwak. Mapaturidanak ta adda kadwak. Ti kinasinudo nga agpaay ti misyon ti iglesia, anakaayaban dagiti amin akamkaming natapno makipasit da responsable nga agmisyon nga kadwa ko nana dayjay. Tumalyaw ka jili ko dayjay ni ngato. Kita nyo dayjay. Oy tumalyaw ko nak dayjay ni. Hindi dapat patyan. Makita nyo dayjay logo ti 500 years. Nya. Logo ti 500 years. Dadta nakalogo. At dadwa nga anghel iti abay na. Jak amo no intentional wenno saan ngem haamot ta idi maplano daytoy nga simbaan awan malagip mi nga ikabil dita ketikunak napintas ano adda logo ti 500 years of Christianity in the Philippines tapno maipalagip no sinnon to ti makaammo dayta nga istorya makita danto daytoy nga simbaan na aramid iti tawen iti 500 years ti Kristyanismo ditoy Pilipinas. Iso nga daytoy nga simbaan na aramid 5 atawen kalpasan ti panaka iyag ito'y ti Kristyanismo. Kaya di na ikabil di logo, kunamo day di pimusaya ni Mang Conrado di jay ng design daytoy. Ikan tayo ti anghel. Nakita nyo matani? No kita di meaning na dadta. Apay nga nagtalinaod ti 500 years ti Kristyanismo dito'y Pilipinas. Dito'y laengan a parokya tayo niya. Ti original nga simbaan dadta. Ayan ti elementarya. Diyak amo nuclear dayta dagana daytan. Dadta ti simbaan nagubat na was out dadta pay lati bricks na. Ito'y ti ili idi. Idi na ba nawara dayta nga simbaanen nagsasangpet dagiti sabali nga denominasyonan. Ngem nagbiag daytoy nga parokya. Uray minority dito'y Sibilya ti Katoliko nagbiag. So ti pampanunutek, siguro, dadtaan tinarabay mo't ati anghel ti Apo.
500 years nga nairuruman ti simbaan, nagkamali, naikibsong, nagbalay nagkamali, naikibsong, nagbalay ti simbaan, nga maapay nga aging katapta si bibiyag, dahito Kristyanismo tayo. Data ni, tartarabayon siguro ti anghel, adda kadwa na nga mangkit kita. Nya? Kitkitaan na tayo, isang mingmingan dahito dakkel ti kaipapanan na. Iti 500 years, han na nga binaybayan dahito nga simbaan. Han na nga binaybayan, han na mabalin nga baybayan ni Apo Isos, han na gamin nga mabalin nga baybayan ata bagina tayo nga rod, da tayo ti bagina. Katattakitaan tayo, dahito ibagbaga na responsable nga kadwa nga admisyon. Kano kitaan tayo, adda di pagsasaong ako na iti Ingles, nga if you have the right man, half work is done. Yeah? No adda us-usto nga taom, no adda matalek mo nga taom, kasla kagudwa di trabaho, nalpas mon. Ngam no di taom nga mismo iso problemam, ay talaga, uray kumpanya, uray no enyaman nga pagtrabahuan, no di mismo nga taom iso ti problemam. Han ang agbalay gid dayta nga business, han ang agbalay gid dayta kumpanya, the same dayti simbaan tayo, haan ang agbalay gi. Tano dayti simbaan tayo, di ko na tayo, no adda matalek mo nga tao mon napintasen. Iso nga ko na tayo, saan ka ibagak, nanipod imayak ditoy. Naparaburan tayo, tinaduma-duma at talento. Adda nalaing nga agkanta, iburay mo. Adda nalaing nga agdalos, agdikorar, iburay mo. Adda nalaing nga agrepair titugtugaw, itulong mo. Adda nalaing nga agluto no adda okasyon, itulong mo ta panaglutom. Adda nalaing nga agplan sa tilinen, agurnos ti mausar ti simbaan, ituloy mo. Pagtitipunan tayo dagiti talento nga naited kada tayo, iso dahito ti us-usto nga parokya. Tanoan niya, ginaited kanyam karesponsable ka nga mangitulong, dahito ti agbyag nga parokya. Tawan mama ay na, uray adda laing mo, no spectator ka laeng, awan. Haanan nga maibagay tatta dito'y simbaan tayo dagiti tradisyonal nga Katoliko. Anya diti tradisyonal nga Katoliko. Apan makimisa itid na jidaton na apan agkomunyon, agawid awan bibibiyang na di kaaruba na, awan bibibiyang na di parokya na, awanan ti kasya nga maibagay tatta dayjay. Dagiti laeng mapanlaeng iji kasla ATM laeng di simbaan nga pangkala dumawat ti tulong ni Apo Dios, naawat mo imanaw kan. Haan. Masapol nga alwadan, protektaran, salwadan ti simbaan, makipaset ka, taad na misyon mo. Haan nga daytay awan bibibiyang mo. Into ka na da okasyon, kaslakal-kalkalaingan nga si kaamin ti makaammo ko, di ka pa imay na kimiting, di ka pa imay timulong, di ka pa nagayko, buy-buya ka laeng, agmarmarites ka laeng. Agkit-kita ka lang no inya ti madida, inya intulong mo, basically awan. Sa bagay, intulong mo, kadita kinachismosa, mabalin mo, tapno pag-aapaom dagiti kaarubam. Haanan, iso nga kunada, responsable, akadwa. Agkakadwa tayo amin, awan timbang ibaga, nga uray padi, nga iso na amin. Siyak ti agdesign, siyak ti agmisa, siyak ti agkanta, siyak ti magiganti kwarta, siyak ti ay, awanan bagi mo na ta, simbaan nga padi, hama nga mabalin. Iso nga awan, tradisyonal a Katoliko, awanin nga maibagay yung tata, dahiti agbuy-buya laeng, nga haan nga makipaset. Obsolete nga Katoliko dayta. Idi pa'y laeng nga panawon dayta, tata ti ibagbaga na daytoy, iti panagmisyon tayo, ti panagdalyasat tayo dito nga biyag, makipaset, makitinulong, naduma-duma asagot. Haan nga mabalin nga, awan ti may sa dito nga amuna amin nga banag iti may sa parokya. Ada nalaing nga agtimpla ti ikan nga tilawon, pangbisita, ang nagsayaan. Ada nalaing nga umuli nga agpalangpang, ajak kaya data umuli, uray nga agkikinamat tayo, basta andag papaulyon. Talaga nga takrutak nga umuli. I-appresyarin tayo dagi dyan sa gagaysa nga talento. Iso nga ron nga, agbalin responsable nga pumarokya. Responsable, uri di ka aruba.
Nga mabaling nga agrigrigat di ka aruba mo, matayen, awan pagbiagnan, tumayab di balaynan, kagaputan na pinpintas ta balay mo, awan bibibiyang mo, hey, goodbye and good luck, in kajilangitan ko na mga rod. Haanen, nga maibagay tatan, iso dati ko na responsable, makipaset, kadwa iti panagmisyon. Anya ti ibagbaga na nga adda kanya tayo kakabsat. Iti daytoy nga panagmisyon tayo. Ado ada kitay maikursong, ado ada kitay maagbasol, ado ti manag. Ngem ituloy tayo daytoy nga addang, ituloy tayo daytoy nga panagmisyon, panakipaset. Adda nga ituloy tayo. Awan danagen tayo. Taapaya ang dayay umuna adda ti anghel na. Ti anghel nagbilag ditoy, nagsao. Kunana kini Apo Santa Maria ni Maria. Niya naganan sa linungan na kanto, agsikog kanto, ipas ngay mo to timay sa lalaki. How can this be? Since I do not know aman, kunana mat. Kasano nga maaramid da ito, ikaawam mati. Nakaidid da ka boyfriend ko, although na itulagan kin ni Jose, nga may asawa, laklakay ni Jose, na itulagan, kasano nga naaramid, awam mati nakakaiddak. Aramid ti Espiritu Santo hanggang agdanag. Adtuyak ko na adtuyak nga di ti Apo. Matungpal kanyak akas, insaom. Iso nga ti anghel, kas kunata yon 500 years dati o Kristyanismo, imay ditoy, haan nga natibag, dimmakkel ki di, nagbaling ka nga iso ti majority, taapaya, salsalinungan ti anghel. Maikadwa ay aywanan ti anghel. Maikadwa ti Espiritu Santo. Anya danagen tayo. Anya ti kabuteng tayo kumati pa nagdalyasat tayo dito lubong. Ammo tayo nga adda ti Espiritu Santo. Datayo nga rod ti templo ti Espiritu Santo. Ti bagina datayo na simbaan ni Kristo ti ulo datayo ti bagina templo na tayo ti Espiritu Santo. Alangan nga panawan na tayo. Adaman ups and downs ti simbaan tayo, panagpangato panagpababa na, ado ti nagkamali, ngem haan nga matibag, ngamin na ipatader garod ti rabaw ti bato. Kuna ni Apo Jesus kin ni Simon Pedro, and above this rock I will build my church. Kuna na ipatader iti natibker a bato. Kaslamot adi jay klasik nga istorya nga ulit-ulitek nga kasla milagro nga napasamak. Milagro nga talaga. Idi umayak ito, mayasay nak ito, may kukinita, dahil didaan nga simbaan, nagparinto mga klaeng. Ngay nakita tayo mati, kumbento tayo, nagparinto mga klaeng. Anya timbagak, Apo Jesus, simbaan mo dayta, makaamukan. Apo Santa Maria, nagan mo dayta, ay wanam. Ngamin hantay nga mabuteng kaslaki ni tatang ko, hantay nga agbuteng nga umaddang, ngamin ammo tayo nga addamang kitkita kada tayo. Hantay mabuteng nga umaddang, mangituloy ti agbiag nga siraragsak nga agramrambak, ngamin ammo tayo nga adda ni Apo Jesus, adda ti Espiritu na nga mangkitkita kada tayo, mangay aywan kanya tayo. Namin ano ko mga narpuog dayto yan. Uray mo ti basic ti inaldaw nga panagbiag tayo. Dahiti gundaway nga kasla awan namnamam, awan mamati kanyam, napukaw mo amin nga talek mo itibagim, ituloy mo na ti addang, laglagi pa mahamulip-lipatan, adda mangkit-kita kanyam. Dahiti gundaway nga dahita pamilyam ka talaga awan namnaman na nga agbuo, nagulon, nariribukan, marigatanen, agtalek kakingkwana, ammom nga adda mangkit-kita, naturod kalatang umaddang. Kada iti gundaway nga kaslako na tayo nga walang-wala na. Dati hopeless tayon. Nga ado dagiti pakarigatan tayo kasla maupupay awan meaning, awan ka ipapanan dagiti aramiden tayo. Uray pay ka adda kwartam, uray ka adda sanikwam, uray ka no adda balay mo anapintas, adda lugan mo, nangatot position mo. No dumteng day tagundaway nga kasla awan ka ipapanan ti biag mo. Ituloy mo laeng ti umaddang. Taamom nga adda mangkit-kita king ka. Ngam no taga-igid ti highway ka hangka umad-addang at madungpar ka no si kikidem ka niya. Siya atem Kada iti ibagbaga na, iti responsable nga kadwa tayo, wan mabalin tayo agtitinulong, agtitin narabay tayo.
Ngam ti adda nga mangtulong tapno agbalin tayo a responsable, laglagipon tayo nga ti kadwa tayo nga adda iso ti espiritu na ni Apo Hesus hanatay baybayan. Ni Apo Santa Maria hanatay nga panawan. Iso nga ituloy tayo latta no man pay adu dagiti karit ti biag, adu dagiti panubok ti biag, hantay madanagan, adda mangkit-kita kada tayo mangpatpatibker. Adda ammo tayo nga mangsuporta kanya tayo. Ngano kamutin na tayo manday tanga kapre, no padi nga awanti ko ana, ammo na nga umay na tayo isalakan, jak amo ati pamayan ni amang ko no pidutin nak day tanga kapre, dugsulen na siguro Kas jemat ngam natalek di jari na. Kas jemat kanya tayo. Uray no umay ti kalaban, kabusor, umay na tayo alilawan. Agtalek tayo lataking kuha na nga adda nga mga aywan kanya tayo. Iso nga kuna tayo, idi na minsan panagrambak ti na Santuan a Misa kunana. Kapangalaan tayo nga rod kini Apo Hesus ti konkreto. Iso garod ti na Santuan a Misa. Ito garod na Santuan a Misa ti pangalaan tayo ti pigsa tayo. Ito garod na Santuan a Misa ti pangalaan tayo ti kapya ti panunot. Nga tumurod nga agmisyon. Tumurod nga mangituloy nga agbiag a responsable. Haantay laeng nga kararagan ti Espiritu Santo nga umay, dadtuyen mismo ti na Santuan a Misa nga iso ti mangpatpatibker kada tayo. Hala ituloy tayo ti umaddang, hantayo madanagan. Ituloy tayo ti agbiag nga siraragsak, sirarambak, hantayo madanagan. Ituloy tayo laeng ti agayat, ituloy tayo ti agserbi, ituloy tayo nga titipunan dagiti sagot nga inted na kada tayo. Awan dua-dua makapudno tayo. Ngamin ammo tayo adda mangay aywan kada tayo. Kararag sa pasap, tumakder tayo. Sangsang kamay sa tayo nga agkararag iti manang nga asi nga ama tayo sa dilangit, ket dawaten tayo ti panalaknib ken grasya na, tapno iti kasta agtultuloy. Ti nakaayaban tayo apan nagmisyon iti tunggal kararag ko na tayo, Apo tarabayan na kami bayat ti panagmisyon mi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, tapno agkaykaysada kumametla nga agserbi para iti Santa Iglesia, ken iturong dagiti tattao ti panakapakasanto ken panakaisalakan kumararag tayo. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, tapno babaen ti naipakaakem kadakwada, itrabaho da kuma asiayat, ken sipa pakumbaba, sa lakniban kuma ida ti panulong ti Diyos, ket iturong na ida ti agtultuloy a panang misyon da, kumararag tayo. Agpaay kadagiti na duma-duma kameng ti panagmisyon, nang nangruna iti parokya tayo, tababaen iti panulong ni Apo Santa Maria, mapakired tayo kumangag serbi, haan lang nga ita, bukbukod tayo apan gimbagan, no di ket di pagimbagan ti amin, kumararag tayo. Para kadagitay amin anatipon-tipon ita tapno babaen ti sao ti Diyos, kinasantuan a misa, matukay kumadagiti puspuso tayo at tumulong ken nagserbi, kadagiti kakabsat tayo, nang nangruna kadagiti agkasapulan, kumararag tayo. Agulimat tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo.
Apo, tarabayan na kami, bayat ti panagmission mi. Diyos anasantuan unay, ken naayat nga ama, iti amin. Tarigagayan mi tinasantuan, anasantuan kuma ti panagbiag mi, itanasantuan nga imatang mo, babaen tinaayat a panagserbi mi kan ka. Iti nabilag a panulong mo agbiag kam kuma asiwaya-waya iti basol. Dawatin mi dagitoy, gapumetlaeng ken Kristo nga anak mo, ken apo mi.
tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo. Makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket maipaay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na kitaem kad Apo daytoy naidumduma a sakripisyo tapno ti pannakiranod mi iti daytoy a misteryo ti Eucharistia pudno kuma a maawat mi ti parabor anam namaen mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay may kari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impad to dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangni binibi nga ayat. Nimot Juan Bautista inwaragawag na nga asidagti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timet laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, ti misteryo ti innapan na kaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Udno unay Apo biig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rote paimo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ipaaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asiayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy iti bagik isu a maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Atinapay makan kami, ket itinay to'y akalis uminom kami, imparang
iti ngarud panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaaymo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadua kam to kadmet kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Tayo mararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Akukwam ti toray, ti panakabalin kandayaw, ti agnanayon.
O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati iti iglasyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayaan gabya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, yung ti may salae nga sa mapaimbagton.
Pumararag tayo. Apo sa laknibam dagiti pinakan mo, iti nailangitan na parabor mo, tapno dagiti nakiranod asiraragsak kadagiti sakramentom, malakaman dati podno akapya, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santon a Misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Pagyamanan tayo dagiti kakabsat nga taga Kasilagan, ti panangidaulo da ti na Santon a Misa.